suis Gabin, je suis menuisier de formation depuis 1997. J'ai fait mon apprentissage par le biais des compagnons. Et puis en 2007, je me suis mis à mon compte. Et depuis, du coup, je travaille autant pour les professionnels que du particulier. J'ai grandi dans un salon de coiffure puisque j'ai des parents qui étaient coiffeurs. Je passais mon temps dedans, donc effectivement j'ai l'habitude d'avoir côtoyé, d'avoir vu une organisation, une technique de travail. Puis je connais du coup d'expérience leurs besoins, leurs fonctionnalités. Et puis l'avantage du bois dans un salon de coiffure, c'est qu'on apporte un côté beaucoup plus convivial, plus chaud, plus chaleureux. Et que dans les meubles en bois, on peut très bien inclure des luminaires ou des LED pour justement apporter et mettre en valeur davantage le mobilier et la convivialité qu'il peut y avoir. On utilise des matériaux qui sont nobles, qui sont vivants. Et on peut en faire ce qu'on veut suivant les essences qu'on utilise. Je suis sur un projet avec des clients. Donc, il y a une discussion sur les coûts, sur l'ambiance qu'on va apporter dans un salon de coiffure, qui peut varier avec des éclairages, avec des essences de bois différentes. On s'adapte à chaque fois aux besoins financiers et on s'adapte aussi aux contraintes techniques dues à chaque locaux commerciaux. Dans ma menuiserie, on va utiliser que des bois indigènes, des bois européens, des bois qui sont grandis, qui ont évolué dans nos régions avec nos climats. Donc c'est des bois qui ne peuvent pas travailler, on ne peut pas utiliser de bois qui viennent d'Asie, d'Afrique ou d'Amérique latine. Pourquoi aller chercher loin ce qu'on a à côté de nous? La déforestation est un fléau et donc autant conseiller justement la clientèle pour protéger davantage l'environnement.